baik yuk. Nah itu boleh, ngupin. Gak usah pusing sumpah yang. Kepala aku sumpah pusing. Dengeran. Pusing kali kepala gua. Pusing. Serius, aduh pusing kali nih. Sembuh tuh. Hah? Sembuh. Enggak, ini sembuh, enggak akan sembuh, serius. Sembuh ini sembuh. Enggak akan, Wak. Ayo. Ayo Jal, diikat berdua yuk. Biar aku jam. Gerak di situ aja yuk. Wah, ayo, Wak. Jangan semua, Wak. Kan mereka, hari ini tuh spesial live mereka, Wak. Siang mereka. Ikan pohonnya gede nih, satu lagi talinya tuh nggak panjang banget, pas buat ngikat badannya. Yang beres lab cuman ya tidurnya teh. Tempat keong berarti gak dalam lagi dong. Bawa talinya bawa semua. Woi, jangan di hutan, sumpah. Aku pun lari, woi. Udah di sini lah aja lah, serius. Hutan itu, wah. Itu hutan loh. Sini aja lah dikit Sini gue, Rin. Sini. Pandai kali, gocok. Oke, sini. Dalam lagi katanya aja. Sini aja, itu hutan tuh. Enggak, ini ada depan ini ada. Sini aja dekat dari tadi. Tuh kan Udah. pasti. Taruh kamera sini. Kami Enggak, berdiri tempat bersih. dari tadi. Nah, sini serem nih, sini. Itu bersih. Tempat keong kata di mana keong tadi? Ayolah kalian tuh. Bukan takut, sumpah. Segan aja aku, segan. Segan aja. Segan, sumpah. Tempat keong tadi. Bisa situ lah, sini aja lah. Sini aja. Berkeringat deh. Berkeringat. Segan. Wah, apal topi nih. Anjing gue ya, bangsat. Ini topi aku Rijal, pantek lah kau. Oh nih barang-barang aku hilang nih kau rupanya. Ini kan udah setahun lalu. Udah cepat. Ini aja. Pantek lah Rijal, weh itu jas ematik. Gue Ya dari udah, Australia. Punya Rijal, Jal. Tolonglah Jal, balikan lah Jal. Buru cepat sini. Nanti balikan ya. Enggak. Pantek lah banyak ali kapal hilang. Ini Apa jas, mana jas. ini aku. Udah cepat. Acara 50K tadi itu semua di tempat keong katanya. Siapa bilang? Janganlah yang pan itu kan yang sumpah yang. Mending sini aja sini. Sini kan deket tuh lari ke sana. Serius di sini aja mending Saya sini. situ. Itu tuh nggak serem sumpah. Tadi nggak biasa aja, nggak serem. Ya udah kata dia gini, ya udah tempat yang nggak serem tadi itu aja. Udah sini. Nggak serem tuh. Dia perhatian nih tempat yang nggak serem. Ya udah yang serem ini. Katanya nggak serem tadi aja yang. Iya nggak serem di sini. Ya udah yang serem sana. Udah sini aja lah. Ayo. Udah, Wak. Sini. Hutan, Mas. Wah, hutan itu. Ya sini, cepat. Jangan sini, Jal. Jal. Cepat. Sini aja lah. Ya sini ya. Nah, sini. Tuh kan. Ada suara. Kan dari tadi itu dari atas tuh, Wak. Woi, anjing bangsat kok disempat. Anjing ya. Bangsat. Serem kali. Takut. Anjing kau. Ketawa si Abel. Ditariknya leher aku apa kerap Oh kan? Apa tuh? pendukung penunggu. Udah. Sampai jam 3 mak, sampai jam 2 aja teh. Soalnya balik lagi kan sahur lagi. Sampai jam 2 kami kalau puasa teh. Takut nggak keburu sahur dan lain-lain. Bang Moka thank you. Udah cepat sini. Anjing mau robek bajuku ditarik Rijal anjing udah. Beteng leher.
2:30 keburu nggak? Oke lah, setengah Gimana tiga. kalau kami berempat aja Wak, tiket sini Wak? Terus aku sendiri sana bahaya lah aku. Aku yang bahaya anjir di sana sendiri. Udah lah baca berempat berdua aja lah orang apa. Jadi dapat 3 aja Wak, bertiga. Oke. Yuk, mana talinya sini? Wah serius, wah ini diikat. Tuh. Cepat sini. Udah lah Pak, rasain aja Pak. Dekat Pak. Ya makanya sini cepat. Thank you Bang 1967, thank you. Suka kali kate wak-waka. Bel balas apa sih itu? Suruh ikat baca aja Bel. Siap Bang. Makasih yang udah support, semoga berkah, amin. Bella. Siapa ini? Kore. Namanya aja Kore. Siapa ini? Wih. Iya kak. Iya kak. Frecia. Dan mangga. Biar lari kocek. Biar lari kecek-kecek. Kecek-kek. Anjing gak jelas juga aku bicara anjing. Kecek. Bel. Bang beli. Siap bang. Bel bacanya jangan berbatap. Sumpah putus-putus aku bicara. Jangan berbata-bata. Halo adik Abel, halo Kak Pina. Kalau typing cewek apa cepet. Masih grogi Bel ngomongnya. Iya. Abel kenapa tadi kau nangis? Gak nangis, biasa aja. Gak nangis. RR. Bang beli. Yang semangat yang, jangan mati yang. Masih harus temani aku tidur. Idi. Nah, iya kak. Bel bilangin punten. Kok kau ambil pantek. Baik aku bicara pantek. Pantek Abel. Apa Kecek. Bella. Ketawa Bel, jangan dibantai nanti. Ketawa aku mengganggu ini suasana. Wah ini nggak bisa gerak, Wak. Punten. Hari ngapain gue di situ mancing Wak, galatama, lele nih mantap. Bel baca yang benar Bel. Bel ketawa. Oke. Wah ini copot tuh nanti, Wak. Tapi yang mana HP bang? Yuk. Udah bang. Oke, buat penunggu yang di sini. Parah kamu ya, tetap jadi. Muni Parah kamu ya. Semuanya aku diikat tengah-tengah hutan kayak gini. Tahu psikopat ya. Dia sayang sama saja. Sayangnya kayak gitu. Iya, sayang banget. Pas gue kena siksa, dia sayang Makanya kali. dia itu sayang kali. Itu sangat sayang kali. Ketika buatnya nangis kejar-kejar, dia lebih sayang dia. Tapi kalau kau bahagia, senang ya kan? Udah nangis dia.